sy die bobaur arglwydd yw, daw heddoth dyn lais o nefol ryw. Mae deisiau, o mae deisiau, bobaur mae arnaf deisiau, bendith ia fi fy ngheidwad, bendith ia nawr. Mae deisiau di bob awr, trig gyda mi, cyll temtasiynau grym yn Mae deisiau, o mae deisiau, bob awr mae arnaf deisiau, bendith ia fi fy ngheidwad, bendith ia nawr. Mae deisiau di bob awr, dolau clir, rhoi i mi nerth a blas dy eiriau gwir. Mae deisiau, o mae deisiau, bob awr mae arnaf deisiau, bendith ia fi fy ngheidwad, bendith ia nawr. Iesu glafi'n wir yn eiddo ti. Mae deisiau, o mae deisiau, bob awr mae arnaf deisiau, bendith ia fi fy ngheidwad, bendith ia nawr. Pôl, i chi'n barod am y can nesaf, siwr brofiad yw perfformio mewn lle fel hwn? Wel, mae fe'n brofiad ffantastig o gymharu gyda studio mewn conservatoire, lle bod wastod rhyw beirniadaeth llym arnoch chi i gadw'r traed ar y llawr ac i ddod i rywle lle bod chi'n cael adborth a ymateb mor uniongyrchol. Mae fe'n brofiad arbennig o ddefnyddiol i ni fel perfformwyr. I chi'n teimlo bod chi'n cael yr ymateb hwnnw? Ydyn, yn sicr. Pobl yn ymuno mewn yn y canu a wedyn yr ymateb cynnes wedyn a brwfrydig. Wedyn mae fe'n neis cael y cysylltiad yna a gadw mewn cysylltiad mor uniongyrchol gyda'r cynulleid fan yma. Odi ymynau a chyneuon o naws crefyddol yn dod â mwy beth o ymateb? Na'r hyn ffefrynnau bod pawb yn ei nabod, dyna lle gewch chi'r ymateb mwyaf positif a'r pobl yn ymuno yn y canu yna fe. Felly ie, mae'n le arbennig yn y rhaglen ar gyfer pethau felly.